Ia wiki, ia wiki, kōrero mai ai a Te Ururoa Flavell māngai mō te waiariki ki a mātou o Te Karere. Ā, inanahi nei nā, ka whakatairangatia ake ia e ngā kaumātua tokotoru hei kai tōrangapū Māori o te tau. Nō reira, e te kaitōrangapū Māori o te tau, Te Ururoa, tēnā koe. Kia ora Scotty. Te miramiratanga o te tau e hoa ki tāu titiro. E toru pea, tuatahi kua puta te whānau ora, te 160 te hunga me kī ngā rōpū kua whakaaetia i te wā tuatahi me kī hei rōpū, hei tuku i ngā painga ki te iwi Māori, ka tahi. Ka rua, ko tōku noho, tōku waimarie ki te tae atu ki te āporo nui ki Amerika ki te kite atu i te whaka Putanga o o Tākuta Pita Sharples, te Minita mō ngā Take Māori, i te whakaaetanga o te kāwanatanga mō te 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 Declaration of the Rights of Indigenous Peoples. Ka toru ko ā mātou akiaki te tēnei mea ko te kore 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 kaihikarēti. He mea nui tērā ki a mātou hei kia puta he oranga mō tō tāua iwi. So nā nā take e toru, koina nā mea pai o te tau. Te mea uaua o te tau? Oh, ko te kore kite i tētahi rongoā hei āwhina i te hunga kore mahi. Kua piki haere te kaute o, o Ngai Tāua e noho nei te kore mahi. Ahakoa pēhea, ka titiro atu ki kō, ki kō, e rapu, e rapu kau atu ko te āhuatanga o te rongoā hei whakamāmā i te āhuatanga o tērā take. Hāunga ko te āhuatanga o te Community Max, engari kei reira tōrea tērā ngangare e noho tonu ana, arā ko te kore mahi. Mōu ake, Te Ururoa, he aha te tino mahi nui i oti i a koe i tēnei tau? Ko te mea nui ki au, ko tērā, ko te, me kī, ko te whakaputanga o te reo Māori ki roto i te Whare Pāremata i tēnei tau tonu nei. Kī ana te kōrero ko te tuku reo rua nei i te wā kotahi, arā, ko te simultaneous translation, mō te tau tuatahi i tēnei tau tonu nei, kua puta te reo Māori Ā, me kī, me, me ōna kore here i roto i te Whare Pāremata, kua kōrerotia whānuitia tō tāua reo i roto i te Whare Pāremata, ā, ka mutu kua āhua waea kē ngā, ngā mema o te Whare Pāremata ki te reo Māori e kōrerotia ana, ana, i kitea mai ai tērā āhuatanga i te, ngā poroporoāki ki te hunga i mate, i mate i, ā, me kī, i Te Waipounamu inā tata nei. Mm. Me tō tino whāinga mō te tau e tū mai nei? Ā, ko te take nui kei mua i te aroro, ko tērā e pā ana ki te pire takutai moana, ā, kua huri haere mātou i te, i te mata o te whenua, kua rongo i ngā kōrero, ā, pai mai, kino mai, ā, ka mutu ko tā mātou i tēnei wā, ko te whakariterite te pire, kia whai ko tā te iwi e hiahia nei, ā, ka mutu ko te tūmanako ia ka eke panuku, ka eke tangaro tērā pire a te tauhou. Pātai whakamutunga Te Ururoa, kei te aha koe me tō whānau mō te Kirihimete me te tau hou? Ā, well, kua tino rongo nei au i te, te kaha o te mahi tēnei tau, ko te tūmanako ia ka whai wā i ki te noho tahi me te whānau, nā tamariki me taku hoa rangatira, ā, ka mutu ko te whakatā, ā, ko te kai, kei wareware ko te kai, ā, ka mutu ko te whakapakari i te tinana mō te tau kei mua i te aroro, i te mea he tau nui kei te haere ake, e, e haere ake nei. E hoa ana mata o te karere ki a koe, Meri Kirihimete, me te mihi nui ki a koe mō tō kōrero mai, i ō kōrero, i ō whakaaro katoa ki a mātou i roto i te roanga o tēnei tau. Kia ora rawa atu koe. Ngā mihi anō rā ki a koe, ki a koutou anō hoki, Scotty. Tēnā koe Tūroro.